وبارك عليه وعلى
قدم
Sallallahu alaihi wasallam.
Marhaban, marhaban, ya Nur Haimi. Marhaban, marhaban, ya Dal Husaini. Marhaban, falaha anta fatasjud. Marhaban, watunada shfa'tu shafa. Marhaban, marhaban, ya Nur Haimi. Marhaban, marhaban, ya Dal Husaini. Marhaban, عليك الله صلى مرحبا مبدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عليك مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين فاغفر لي ذنوبي يا الله بركات الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله يا عليم المن يا رب يا الله يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله وبه فانظر إلينا يا الله اهدنا به كل مجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله وانفنا كل البلايا يا الله ارفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المصطفى يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد والصحابة من صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ولقد أشرت لنحت من أوصفه تهي القلوب تهيج الأجانا صلى الله عليه أثنى عليه فما يساوي الكون منا أو يكون ثنانا صلى الله عليه إن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه نرفع أيدي فقدنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه تعالنا صلى الله عليه وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا صلى الله عليه بالمصطفى اقبلنا اجب دعوانا آمين انت لنا يا نصرنا في هذه الدنيا
أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا آمين وسبنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب قطانا آمين أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحق اشكر لنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واغفر لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة halaman 67 Bismillahirrahmanirrahim. Pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang zuhud terbagi menjadi dua, zuhud yang mampu dicapai oleh seorang hamba dan zuhud yang tidak mampu dicapai oleh hamba, artinya
yang merupakan hasil dari perjalanan seorang hamba, pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Zuhud yang mampu dicapai oleh hamba adalah meninggalkan perbuatan mencari sesuatu yang tidak dimiliki dari dunia ini, yang tidak ada keperluan terhadap barang dunia ini. Jadi yang pertama, mencegah diri untuk mencari barang yang tidak diperlukan dari dunia ini, bukan keperluan pokok. Yang kedua adalah membagikan barang yang dia miliki, harta yang dia miliki kepada orang lain yang berhak menerima. Kemudian yang terakhir adalah meninggalkan keinginan untuk mendapatkan barang di dunia ini yang tidak diperlukan. Bedanya dari yang pertama tadi mencegah jasad untuk mencari barang yang tidak dimiliki. Kalau yang kedua ini meninggalkan keinginan, lebih dari meninggalkan keinginan untuk memiliki barang yang dia tidak punya. Ini lebih berat lagi. Siapa yang melakukan tiga hal ini, tiga hal zuhud yang bisa dicapai oleh hamba, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menganugerahinya sifat zuhud yang tidak bisa dicapai oleh hamba, yaitu yang dinamakan dengan guru dan syekh ala kalbiz zahir, dinginnya sesuatu yang terdapat di dalam diri seorang zahir atau penzuhud darinya. Dinginnya sesuatu di sini yaitu hilangnya rasa cinta dan keinginan terhadap dunia seisinya. Yang dia inginkan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini pencapaian yang luar biasa. Nah, bagaimana cara mencapainya? Cara mencapainya ya kita harus berikhtiar, membiasakan diri tiga hal yang tadi bisa dicapai oleh seorang hamba. Kemudian summa alam lalu ketahuilah anna as'abal umur thalathati innama huwa tarkul iradati bil-ibad. Ketahuilah sesungguhnya di antara tiga hal perbuatan zuhud yang bisa dicapai oleh seorang hamba, yang paling susah, as'abul umur, yang paling susah untuk diamalkan oleh seorang hamba, paling susah adalah tarkul iradah bil qalb, menghilangkan keinginan di dalam hati untuk dunia. Itu paling susah. Sebab kalau yang pertama dan kedua itu urusannya dengan fisik. Urusannya dengan fisik. Mencegah fisik itu gampang. Kemudian memerintahkan fisik untuk membagi, memerintahkan fisik untuk diam tidak mencari, itu bisa. Tapi yang ketiga ini menghilangkan keinginan. Keinginan itu letaknya di mana? Jadi lebih susah lagi. Menghilangkan keinginan itu lebih susah. Karena keinginan itu tempatnya di hati dan kita tidak bisa menahan keinginan. Keinginan itu kan tidak bisa kita tahan. Kalau kita timbul keinginan di dalam hati, umpamanya saya mau minum, bisa saya tahan keinginan itu. Keinginan untuk timbul di hati itu tidak bisa saya tahan, itu timbul sendiri sudah. Timbul itu. Tidak bisa saya tahan. Jadi menghilangkan keinginan itu susah. Susah sekali. Nah, ini zuhud yang bisa ditempuh oleh seorang hamba, tapi yang paling sulit yaitu meninggalkan keinginan. If kam min tarikin laha bi zahirihi muhibbin muridin laha bi batinihi. Sebab berapa banyak orang yang fisiknya meninggalkan mencari dunia, fisiknya tercegah dalam mencari dunia, tapi kata beliau,
muhib muridin lahat di bahu ini, tapi batinnya menginginkan dan mencintai apa yang dia tinggalkan. Mungkin atau tidak? Mungkin. Contohnya orang puasa, meninggalkan makan dan minum, di siang hari dia lihat air. Dia tidak menyentuh air itu, tapi hatinya menginginkan air itu. Menginginkan air itu. Nah, itu mengapa makanya keinginan itu susah. Kalau cuma mencegah jasad kita, itu gampang. Tapi mencegah hati kita dari keinginan, itu susah sekali. Kata beliau, fahuwa fi mukatahatin wa mugasatin min nafsihi syadidah. Orang yang mencegah keinginannya, mencegah fisiknya, tapi keinginannya itu masih menginginkan, maka orang itu berada dalam usaha yang keras untuk mencegah fisiknya tadi. Wa mugosa, berada pada mugosa itu mungkin bisa berarti waspada, penelitian, meneliti terus hatinya, karena hatinya ini masih menginginkan. Nah, asyadidah yang sangat keras sekali. Wa syahnu kulluhu fi hadza, padahal tujuan dari zuhud itu pada hakikatnya adalah menghilangkan keinginan itu. Jadi zuhud yang sebenarnya itu tidak dari keinginan. Kalau cuma fisik kita tidak mencari dan membagi, tapi di dalam hati masih ada keinginan, itu ya sudah bagus, tapi itu belum mencapai hakikat zuhud yang sebenarnya. Yang diinginkan dari sifat zuhud itu adalah tidak ada keinginan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kamu masih menginginkan selain Allah, berarti kamu ini belum pantas disebut seorang zahid. Belum mencapai puncak kezuhudan. Walaupun fisik kamu itu sudah bisa tercegah dari mencari hal-hal yang tidak penting dari dunia ini. Nah, ini kita bicara yang paling penting dari sifat zuhud tadi. Dan zuhud itu pada hakikatnya adalah tidak adanya keinginan di dalam hati terhadap dunia. Alam tasma' ila qawlihi subhanahu wa ta'ala, apakah kau tidak pernah mendengar firman Allah subhanahu wa ta'ala, tilkad darul akhiratu, itu adalah negeri akhirat. Kata Allah, negeri akhirat itu, naja'aluha, kami jadikan di akhirat itu, lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada, bagi mereka yang tidak menginginkan 'uluwan. 'Uluwan itu tidak menginginkan sesuatu yang tinggi di dunia ini. Maksudnya tidak sombong, tidak tinggi di dunia ini. Tidak merasa tinggi di dunia ini, di bumi ini, wala fasada, dan tidak menginginkan kerusakan. Tidak menginginkan kerusakan. Perhatikan kata Imam Ghazali, alladzal hukma binafyil irada. Perhatikan ayat itu. Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan hukum mereka yang di surga. Jadi Allah itu memberi syarat surga itu dikaitkan binafil iradah, dengan menafikan, menghilangkan keinginan. Orang, kata Allah, surga itu aku jadikan untuk mereka yang tidak ingin dunia, tidak ingin sesuatu di dunia ini, dan tidak ingin berbuat kerusakan. Perhatikan ayat ini, Allah mengkaitkan surga itu, surga seisinya, dengan menghilangkan keinginan di dunia ini. Iradah itu namanya keinginan. Iradah itu muridah, keinginan. Duna talab wal fi'lil murad. Allah tidak memberi syarat mencegah badannya dari berbuat kerusakan.
atau mencegah fisiknya dari merasa tinggi di dunia ini. Tapi Allah mengkaitkan dengan keinginan. Sebab orang yang fisiknya tidak berbuat, belum tentu hatinya tidak menginginkan. Tapi orang yang hatinya tidak menginginkan, pasti fisiknya tidak berbuat. Padahal hukum itu nanti ada di dalam hati. Hukum itu di dalam hati. Wa qawlihi ta'ala, dan juga firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang lain, man kana yuridu harthal akhirah, siapa yang menginginkan ladang akhirat. Kembali lagi kepada arada yuridu, keinginan lagi. Siapa yang menginginkan ladang akhirat, nazidlahu fi harthihi, maka kami akan menambah apa yang dia inginkan dari. Wa man kana yuridu harta dunia, siapa yang menginginkan ladang dunia, kebaikan duniawi belaka, nuktihi minha, kami beri sebagian dari apa yang dia inginkan. Siapa yang punya keinginan akhirat, aku beri, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang dia inginkan, dan aku tambah. Aku tambah. Siapa yang ingin dunia, aku berikan untuk dia sebagian dari yang dia inginkan, dan semuanya. Jadi orang yang mau hidupnya itu punya tujuan duniawi, Allah memberikan apa yang dia inginkan, tapi sebagian saja, tidak semuanya. Tapi siapa yang tujuan hidupnya ukhrawi, oleh Allah diberi dunia seisinya dan wa ma lahu fil akhirati min nasib, orang yang punya tujuan dunia diberi sebagian dari apa yang dia inginkan, tapi nanti di akhirat dia enggak dapat, dia tidak kebagian apa, cuma dunia saja. Kembali lagi, kalau kita perhatikan kata-katanya di sini adalah bukan siapa yang mengumpulkan jasadnya, mengumpulkan dunia, tapi siapa yang menginginkan dunia. Siapa yang menginginkan dunia itu ada dua kelompok. Menginginkan dunia dan dia mendapatkan apa yang dia inginkan. Kelompok yang kedua adalah menginginkan dunia tapi tidak dapat apa-apa. Ada orang yang menginginkan dunia kaya. Ada orang menginginkan dunia miskin. Dua-duanya sama. Dua-duanya adalah orang yang menginginkan dunia di mata Allah dan bukan zuhud. Ada orang yang menginginkan akhirat miskin. Ada orang yang menginginkan akhirat kaya. Dua-duanya adalah zuhud. Dua-duanya adalah seorang zuhud di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang hatinya menginginkan dunia, baik miskin atau kaya, dia itu pecinta dunia di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena seorang itu disebut zahid atau bukan zahid, itu sesuai dengan keinginannya, tujuannya. Makanya kata Rasulullah SAW, nanti ada orang paling sengsara di akhirat. Orang paling sengsara di akhirat, kata Rasulullah, hidupnya miskin di dunia, tapi nanti di akhirat dikumpulkan bersama korun. Sama korun, sama teror. Sudah hidupnya melarat di dunia ini, dan punya apa-apa, nanti dibangkitkan, dikumpulkan bersama Fir'aun dan korun. Jadi tidak dapat apa-apa dia, sudah habis-habisan. Nanti orang ini protes, ya Allah, kenapa kau kumpulkan saya bersama Fir'aun dan korun yang kaya-kaya ini? Saya dulu waktu di dunia melarat hidupnya, tidak punya apa-apa. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kamu memiliki hati seperti hatinya Fir'aun dan Qarun. Punya keinginan seperti keinginan Fir'aun dan Qarun. Cuma nasibnya juga beda waktu di dunia. Nasibnya beda waktu di dunia. Tapi di akhirat nasibnya sama. Karena nanti manusia di akhirat dikumpulkan sesuai dengan keinginannya masing-masing.
dikumpulkan sesuai dengan wajah hatinya. Ada yang dikumpulkan wajah hatinya bersama orang dermawan, nanti di akhirat. Ada yang dikumpulkan wajah hatinya bersama orang-orang muroi, pamer. Ada lagi yang dikumpulkan nanti wajah hatinya bersama orang-orang yang syahid di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada juga yang dikumpulkan nanti dengan orang-orang yang gila kedudukan di akhirat. Padahal dia sama-sama mati terbunuh waktu dunia ya. Yang satu ingin disebut-sebut sebagai pahlawan, yang satu betul-betul syahid di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Ada nanti yang dikumpulkan bersama korek-korek Al-Quran ketika hari kebangkitan. Nanti ada juga yang dikumpulkan bersama mereka yang gila pujian waktu di dunia. Dia melantunkan ayat suci Al-Quran, sama-sama melantunkan ayat suci Al-Quran indah suaranya. Yang ini dikumpulkan bersama korek karena niatnya ingin memperdengarkan kepada makhluk Allah ayat-ayatnya. Yang ini melanjutkan ayat suci Al-Quran juga dengan alunan yang indah supaya disebut-sebut sebagai qori Al-Quran yang terhebat. Dapat hadiah. Semua tergantung dengan pentingnya tujuan, pentingnya keinginan. Selama ini yang kita inginkan apa? Itu penting sekali. Nah, dalam ayat yang lain disebutkan wa qawlihi ta'ala man kana yuridul adilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid ila akhir ayat. Siapa yang menginginkan sesuatu yang segera, al-adilah maksudnya dunia, ajjalna lahu fiha, maka kami segerakan apa yang dia inginkan. Mana sya'u, bagi siapa yang kami kehendaki, liman muridu, bagi siapa yang kami kehendaki. Kami inginkan dan kami kehendaki. Siapa yang ingin dunia, kami segera beri contoh apa yang dia mau, tapi bagi siapa yang kami kehendaki. Kata Abdullah bin Alawi al-Haddad, ini menunjukkan dunia ini benar-benar tidak ada harganya di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Kamu baru menginginkan saja Allah langsung memberi, belum mencari ya. Kata Allah, siapa yang ingin dunia, siapa yang ingin dunia, kami Allah langsung akan memberinya. Berarti menunjukkan dunia itu sangat murah di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Dari murahnya kita baru ingin saja Allah langsung memberi, menyegerakan. Ajalnya kami segera memberi, tapi tetap bagi siapa yang kami kehendaki, itu haknya Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi dunia ini karena terlalu murah sampai Allah mengatakan ajalnya lalu kami segera memberi. Kemudian wa qawlihi dan firman-Nya wa man arada al-akhirata, dan siapa yang menginginkan akhirat, wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun ila akhir ayat. Dan siapa yang menginginkan akhirat, tujuan akhirat, Allah memberi syarat. Punya keinginan akhirat, wa sa'alaha sa'yaha, dan amal perbuatannya sesuai dengan keinginannya. Bahwa mu'minun, dan dia dalam keadaan beriman, karena akhirat itu mahal, makanya dikasih syarat. Jadi keinginan dunia baru ingin langsung segera diberi tanpa syarat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi siapa yang menginginkan dunia, tidak harus dia sholat, tidak harus dia Islam, tidak harus dia beriman, tidak harus dia rajin zikir, tidak harus dia rajin baca Al-Quran. Siapapun orangnya, baik orang taat atau orang maksiat, kalau ingin dunia aku beri tanpa syarat. Tapi kalau ingin kebahagiaan di akhirat, ada syaratnya. Pertama, beramal yang baik. Yang kedua, beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi kembali dalam pembahasan kita
Ini semua ayat yang disampaikan oleh Imam Ghazali, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala semuanya berkaitan dengan keinginan. Kembali kepada pembahasan kita, zuhud yang benar itu hilangnya keinginan terhadap dunia. Nah, ini sekarang dia mengatakan, amatarul isyarata kullaha ila al-irada. Apa kamu tidak memperhatikan di ayat-ayat di atas Allah semuanya di ayat itu mengisyaratkan kepada keinginan irada yang tempatnya ada di dalam hati. Fa'amruha huwal muhib idha. Kalau begitu, kata Imam Ghazali, keinginan di hati itu adalah perkara yang sangat penting untuk diperhatikan. Penting sekali untuk diperhatikan. Berapa banyak manusia sekarang hanya memperhatikan penampilan. Nah, penampilannya diperhatikan dalam hatinya, ini yang jadi tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah dia perhatikan. Tutur katanya diperhatikan, hatinya ketika dia mengucapkan sesuatu itu tidak pernah diperhatikan. Apa tujuan dari teman? Apa tujuan? Apa keinginan kita bertemu dengan orang? Apa keinginan kita ketika tersenyum dengan orang? Tersenyum kepada orang. Ada orang jalan kita senyum. Itu ada keinginan tidak? Yang kita inginkan apa? Dunia atau akhirat? Apa keinginan kita ketika keluar bekerja? Apa keinginan kita bahkan ketika berjabat tangan dengan orang? Apa keinginan kita ketika berbicara dengan orang? Apa keinginan kita ketika sholat? Waktu sholat itu kita menginginkan apa? Waktu baca Al-Quran apa yang kita inginkan? Bahkan keinginan kita hadir di majelis ini yang kita cari apa? Sama kemana belum ya keinginannya? Setiap orang di sini tidak sama mungkin keinginannya. Padahal kata Rasulullah, nama itu dimudahin. Setiap orang dapat sesuai dengan apa yang dia niatkan, yang dia tuju, yang dia inginkan. Sama dengan itu. Makanya niat itu sangat penting sekali di dalam ajaran Islam. Sampai disebutkan zaman dulu orang tua itu melatih niat anak-anaknya seperti orang tua melatih membaca surat Al-Fatihah. Anak kecil itu pasti kan dari kecil kita ajarkan surat Al-Fatihah pertama. Di zaman dulu mereka melatih anak-anaknya itu niat, dilatih niat, keinginan, tujuan di setiap ucapan dan di setiap perbuatannya. Lakinnal 'abda idza waqaba wastaqama 'alal amrayn al-awwalayn 'ani at-tarka wat-tafriqa fama'mulun min fadlillahi subhanahu wa yuwaffiqahu li jaddi hadhihi al-iradati wal ikhtiyari 'an ghalbihi fa innahu al-mutafaddil al-karim 'azza wa jalla. Tapi walaupun ini perkara yang besar, yang sulit, kata Imam Ghazali, karena ini urusannya dengan hati, kita tidak bisa mengendalikan lintasan-lintasan hati kita. Walaupun ini perkara yang sulit, kata Imam Ghazali, namun jika seorang hamba membiasakan dirinya untuk mendirikan dua hal pertama dari zuhud yang bisa dicapai hamba, yaitu meninggalkan keinginan mencari, meninggalkan fisik untuk mencari, yaitu mencegah fisik untuk mencari dari dunia ini yang tidak perlu, pertama. Yang kedua, kalau punya sesuatu dibagi, membiasakan dirinya setiap lihat ada barang yang tidak perlu, cegah. Saya tidak mau beli itu. Membiasakan dirinya setiap mau mengucapkan kata-kata yang tidak penting, cegah. Membiasakan dirinya setiap mau bertemu dengan teman atau dengan manusia
yang tidak membawa manfaat apa-apa, saya tidak diri saya bertemu dengan orang yang tidak bawa manfaat apa-apa ini. Dan mencegah semua urusan dunia yang tidak saya perlukan untuk akhirat. Kalau saya terus-menerus beristiqomah dalam menjalankan ini dan membagikan dunia yang saya miliki, kelebihan yang saya miliki saya bagikan ke orang lain, terus saya biasakan seperti itu, maka harapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menganugerahi hamba tersebut dan memberikan taufik ke dalam diri hamba tersebut untuk menolak keinginan di dalam dirinya. Nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan taufik sehingga di dalam hati hamba itu tidak ada keinginan lagi lama-lama terhadap dunia ini, tidak ada keinginan lagi, karena semuanya itu bisa kita lalui dengan membiasakan diri. Tidak seperti membalik tangan, kalau urusan hati ini harus dengan kebiasaan, karena dia sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Zat yang Maha Mengaruniai, yang Maha Mulia, Maha Tinggi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjutkan sedikit. Tsummal ladzi yab'athu 'ala at-tarki wa at-tasdiq wa yuhawwinu 'alaika dzalika. Dan kemudian tadi kita membahas supaya hati kita itu tidak ada cinta terhadap dunia, maka kita harus mencegah fisik kita mencari dunia dan membagikan kelebihan yang kita miliki. Sekarang problem lagi, saya mencegah fisik saja belum bisa, membagi apa yang saya miliki juga susah. Bagaimana caranya supaya saya ini bisa mencegah fisik saya dari mencari dari dunia ini hal-hal yang tidak saya perlukan dan membagi kelebihan dunia yang saya miliki? Caranya akan menjadi mudah bagi kalian melakukan dua hal itu. Pertama, zikru afati dunia wa uyubiha, dengan cara kalian selalu mengingat-ingat keburukan dan kekurangan, bahayanya dan kekurangannya dunia ini. Dunia ini penuh dengan bahaya, penyakit, dan penuh dengan aib, kekurangan. Kalau kalian sering mengingat-ingat kekurangan dan bahayanya dunia ini, nanti lama-lama kalian umpamanya mau beli mobil, umpamanya ya, padahal saya sudah punya mobil, mobil saya masih bagus, tidak rusak dan masih bisa berjalan dengan baik, kemudian ada iklan mobil bagus, mobil hati saya tergerak untuk beli mobil itu. Bayangkan saja, ini kamu lihat, kamu beli mobil ini setahun, dua tahun harus kamu bawa bengkel. Nah, kemudian mobil ini nanti harus servis. Servis itu menghabiskan waktu kamu di bengkel dari pagi sampai sore atau ngantri. Ya. Kemudian ini mobil ini bukannya dia merawat kamu, tapi kamu yang harus merawat dia, jadi habis waktu kamu. Nah, karena ini tidak penting, sudah ada mobil yang di sini ini buat apa, buat apa? Belum lagi nanti kalau kamu beli mobil ini, kamu merasa diri kamu ini lebih dari orang lain, nyakit lagi. Kemudian nanti kalau kamu beli mobil ini, kamu di jalan was-was, takut catnya lecet terkena sepeda motor orang, atau ini mobil kamu sudah lama tidak ada masalah. Kadang-kadang sopan jantungnya hilang. Kadang-kadang. Nah, anak kita keluar dari rumah, sudah keras ke kunci sini. Itu kan air lagi jalan itu. Itu tidak hilang kan? Bu, cuot. Ini yang kencang hilang kan? Iya. Jadi anak sering kan cari baca itu sering jadi kena mobil. Oh, ya. Jadi apa? Itu diantara apa tadi disampaikan? Penyakit-penyakitnya dunia. Dengan kita membayangkan penyakit tadi, kekurangan tadi, atau bisa juga bayangkan ini nanti berapa hari sudah bosan saya,
HP itu, ketika kita beli HP baru, waktu pertama kali beli HP, sayang-sayang, anaknya mau megang, jangan pegang, ini HP baru, mahal nih HP. Coba seminggu, sudah dimakan sama anaknya, sudah dibiarkan sama dia. Karena HP itu kalau dilihat, ya sama, sudah isinya sama, mobil ya sama. Dan semua hal di dunia ini bentuknya seperti itu, cepat rusak, menjemukan. Nah, dengan membayangkan ini mencegah kamu untuk mencari barang yang tidak perlu dan menjadikan kamu untuk membagi. Kenapa kamu simpan barang yang banyak kekurangannya ini? Waqad aqrarna surgaul fi dalika. Telah banyak ucapan manusia tentang penyakit dan aibnya dunia ini. Faminhu qaul ba'dihim, sebagian yang mengucapkan tentang penyakitnya dunia itu, ada sebuah ucapan seorang ulama, taraftud dunya lidillati inaiha wa kasrati anaiha wa sir'ati banaiha wa khissati syurakaiha. Kata dia, aku telah meninggalkan dunia, tidak mau lagi aku sama dunia ini. Kenapa? Karena dunia ini hilati dinaiha, tidak bisa mencukupi apa yang aku inginkan. Sedikit sekali kecukupan dunia buat aku ini, kecil, sedikit sekali dunia. Kemudian wakat rati anaiha, banyak sekali di dunia ini tantangannya. Yang ketiga, sir'ati banaiha, cepat rusak. Semua yang di dunia ini cepat rumah, cepat rusak. Yang keempat, khissati syurakaiha. Syuraka itu orang-orang yang menginginkan dunia sama seperti aku. Orang-orang yang menginginkan dunia ini, orang-orang yang rendah, yang berserikat untuk dunia ini, orang-orang yang rendah. Kalau kita terus memandang ini, maka kita akan timbul di dalam diri kita ini, menjauhkan diri dari dunia. Qala Syekhi al-Imam rahimahullah, gurunya Imam Ghazali, kata, lakin yaji'u min hadha raihatul raudah, li'anna man syaka firaga ahadin ahabba yusalahu wa man taraka syai'an li makani syuraka'i fihi akhadahu law infarada fihi. Ini luar biasa. Tapi kata guru Imam Ghazali, ucapan ini sebetulnya belum sempurna. Kata gurunya Imam Ghazali, tadi ucapannya, ada ucapan orang, aku meninggalkan dunia karena apa namanya, rusak, banyak rintangan-rintangan yang aku dapati, terus karena rendahnya orang-orang yang menginginkan dunia itu aku tinggalkan. Orang yang menginginkan dunia rendah sekali keinginannya, menginginkan barang yang cepat rusak, yang gila, rendah sekali orangnya. Coba kalau kamu meninggalkannya karena melihat itu, ucapan itu berarti masih ada kurang. Apa kurangnya? Sebab di dalam ucapan ini, yajibu min hadhihi raihatur rahmah, dalam ucapan ini masih terdapat hembusan keinginan terhadap dunia. Karena dia meninggalkan, fisiknya meninggalkan. Alasannya karena sudah terlalu banyak yang menginginkan dunia ini. Orang yang menginginkan dunia itu dianggap fisiknya meninggalkan dunia. Kata-kata tarokku di sini, ini di dalamnya masih tercium aroma keinginan terhadap dunia, kata gurunya Imam Ghazali. Alasannya, di anna man syaka firadha ahadin, orang yang
mengaku bahwa dia ini meninggalkan atau berpisah dari seseorang, mengadu. Dia berpisah dari seseorang tapi mengadu, mengeluh, mengeluh. Kalau kalimat yang di atas kan mengeluh, aku meninggalkan karena ini, karena ini, karena ini. Orang yang meninggalkan seseorang tapi dia mengeluh, itu ciri-ciri ahabba wisal, di dalam hatinya masih menginginkan ketemu orang. Misalnya saya meninggalkan seseorang yang saya cintai, kemudian saya bilang, wah saya gak mungkin, saya gak mau bertemu dengan dia, saya kalau bertemu dengan dia saya seperti ini, saya seperti ini. Nah ini di dalam hatinya masih ada keinginan untuk berjumpa. Kalau ada kesempatan untuk berjumpa, dia masih mau. Wa man taraka syai'an limakan syuraka'i, siapa yang meninggalkan sesuatu karena sesuatu yang ditinggalkan itu ada orang yang di situ, ada orang yang menginginkan, berarti aqadahu law infarada bihi, maka dia akan mengambil sesuatu itu jika orang sudah tidak ada orang yang mengambil itu. Saya misalnya ada makanan dikerubuti sama 5 orang atau 10 orang, saya menjawab mudah sekali orang kerubut, saling berkerubut makan, rebutan makanan itu, berarti sebetulnya saya kalau tidak ada orang-orang itu saya akan makan itu, dan itu saya tidak makan alasannya karena semua orang berebut mau makan itu. Nah ini berarti dalam kalimat ini masih tercium aroma keinginan terhadap dunia. Falgol al-balaghi, ucapan yang sempurna tentang ini yang mencakup maghala usaymuna rahimahullah, yang diucapkan oleh guru kami rahimahullah, inna dunya aduwwatullahi azza wa jalla. Ini ucapannya yang tinggi, yang sempurna. Sesungguhnya dunia itu aduwwatullah, musuhnya Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab Allah ketika menciptakan dunia tidak pernah memandang dunia lagi selama-lamanya. Jadi begitu diciptakan, Allah itu tidak pernah memandang dunia. Dunia itu musuhnya Allah. Wa anta muhibbuhu, dunia itu musuhnya Allah. Nah bagaimana kamu cinta kepada dunia? Apakah kamu cinta kepada Allah? Dunia musuhnya Allah. Wa anta muhibbuhu, dan kamu cinta kepada Allah. Kita cinta enggak kepada Allah? Kalau ditanya siapa orang pasti ana muhibbullah, saya cinta kepada Allah. Nah, Allah itu musuhan sama dunia. Wa man ahabba ahadan abghadha aduwwah, siapa yang mencintai seseorang maka dia akan memusuhi atau membenci musuh orang. Nah bagaimana kita mengaku cinta kepada Allah tapi kita juga cinta kepada musuhnya Allah, cinta kepada dunia, jadi itu cinta kita masih palsu, kita berkhianat dari semuanya. Qala walikannaha fi asliha wasifatun jifatun, karena dunia itu asalnya bentuk aslinya adalah wasifah kotor jifah bau. Ala tara anna akhiruha ila al-gadari wal fasad, akhir dari dunia itu menuju kepada hal yang menjijikkan dan rusak seperti mayat. Manusia itu secantik-cantiknya, seganteng-gantengnya, akhir-akhirnya nanti menjijikkan. Enggak ada yang tahan tinggal walau satu hari. Begitu dia mati, cantiknya seperti apa, gantengnya seperti apa, begitu dia mati harus segera dikubur, kalau tidak menjijikkan dan rusak, rusak jasadnya. Wat talashi wal itmihlal wan nafah, semua yang ada di dunia ini talashi akan lenyap, itmihlal akan hilang, wan nafah akan habis pada waktunya.
akan habis semuanya. Lakinnaha jifatun dumikhat bibidin. Tapi dunia ini diumpamakan seperti mayat yang diwangikan. Bau sebetulnya kan, jifat, bangkai, tapi ditutupi baunya dengan minyak wangi. Dunia itu seperti itu kan? Bangkai yang bau, tapi baunya tidak tercium karena di kanan kirinya ini ada wangian. Watur rizat bizina, compang camping, tapi pakai baju rajutan yang indah. Dunia ya, padahal bohong semuanya, ilusi. Fa'tarra bidhahiriha al-ghafilun, maka orang-orang yang lalai, yang tidak teliti, dia akan tertipu dengan tampilan casingnya dunia ini. Wa zahida fiha al-'aqilun, dan orang-orang yang cerdas, orang-orang yang berakal, dia akan teliti. Ini cuma casing saja, dalamnya bangkai bau menjijikkan, maka dia akan menghindari dari hal itu. Nah, sama seperti orang kalau mau beli sesuatu, pasti jangan dia tidak mungkin cuma lihat sekedar tampilannya saja, pasti dia teliti isinya. Nah, sama seperti itu, kita kalau mau menginginkan sesuatu, lihat dulu isinya seperti apa. Kata Rasulullah SAW, dunia itu diumpamakan oleh Nabi seperti nenek-nenek yang tua renta, sudah keriput, giginya habis, tapi dia berdandan, bersolek. Mau tak? Nah, giginya sudah habis semuanya, sudah keriput, bungkuk, tapi dia bersolek. Orang yang tidak paham, dia lihat perhiasannya saja, pakai anting, gelar emas, pakai bajunya bagus, pakai pipinya pakai merah, pakai lipstick, pakai ini, dia lihat, oh ini dandanannya luar biasa, bajunya luar biasa, didekati orang gila ya. Lihat seperti apa, yang pakai bajunya seperti apa, yang dandan itu seperti apa, harus dilihat, ini perumpamaan nanti banget. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan kita mengamalkan apa yang kita dengar di bagian hari ini, dan mencabut dari dalam hati kita rasa cinta kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai ke akar-akarnya, dan diganti rasa cinta kepada Allah dan kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan majlis kita ini telah menjadi saksi baik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, memurnikan niat kita, mencucikan hati kita dari hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan petunjuknya selalu kepada kita dan memberikan taufiknya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على الأرض أشرفنا فتب علينا توبة تغسل بكل حوبة واسجل لنا عرفي وحامد روحي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو ديرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع فضل الوجود منا لا بابتسام منا بالمصطفى رسولي نحظى بكل سوري بالمصطفى الرسول نعطى بكل سور بالمصطفى الرسول نعطى بكل سور صلى وسلم ربي عليه حتى الحد وآله وصحبه إلى دفش الصور.
syukri walhamdulillahi fadhi wa tanahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.